para activar el flujo de oxígeno. Sácate el tapabocas, coloca la máscara sobre tu nariz y boca. Ajusta el elástico alrededor de tu cabeza y respira normalmente. Si viajas con un bebé, niño o alguien que requiera asistencia, siempre primero ponete tu máscara y después ayúdala. Para más información sobre las medidas de seguridad de este avión, puedes consultar la cartilla que está ubicada en el asiento frente a vos. En ella verás que algunos artículos electrónicos no se pueden usar. Ahora pone tu celular en modo avión o apágalo durante todo el vuelo. Te recordamos que está prohibido fumar inclusive cigarrillos electrónicos. Por razones de seguridad, nuestros 3 baños están equipados con detectores de humo. Si bien este vuelo no va a sobrevolar grandes extensiones de agua, te informamos que debajo de tu asiento hay un chaleco salvavidas y que la base de tu asiento sirve como elemento de flotación. Te informamos que cada chaleco salvavidas de esta aeronave está equipado con un detector electrónico contrabordo. Ahora estamos listos para partir. La tripulación hará un chequeo final antes del despegue. Muchas gracias por prestarnos atención y quedamos atentos a tus preguntas. Buen vuelo.